sejahtera pemirsa Kairos, berjumpa kembali dalam reportase Kairos berisi liputan berita seputar pelayanan di Gereja HKBP. Bersama Stella Pardede, inilah berita selengkapnya. Ephorus HKBP didampingi Praeses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta memimpin acara ibadah perayaan hari ulang tahun ke-54 HKBP Pasar Minggu, Jakarta Selatan. Di Tuhanta Jesus Kristus, saluhut parhalado dohot panitia ulang tahun HKBP Pasar Minggu pasahathon selamat ulang tahun ma di hita, huria HKBP Pasar Minggu. Ephorus HKBP Pendeta Dr. Victor Tinambunan memimpin dan melayani ibadah Minggu Okuli dan pesta ulang tahun ke-54 HKBP Resort Pasar Minggu pada hari Minggu 23 Maret 2025, dimulai pukul 9.30 waktu Indonesia Barat di Gedung Gereja kawasan Jalan Poltangan, Jakarta Selatan. Sangap ma Debata tarpasupasu nang hita huriana on. Ephorus HKBP memimpin rangkaian ibadah didampingi oleh Praeses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Pendeta Oloan Nainggolan dan Pendeta HKBP Resort Pasar Minggu Pendeta Rijon Malcolm Siahaan bersama para pendeta fungsional. Jadi hamuna 70 taon on sasintongna, hata ni Tuhanta di Psalmen i pe, sasintongna 70 taon do. Dalam khotbahnya, Ephorus menekankan pentingnya perubahan hidup dalam kasih Kristus agar tidak binasa. Acara ini dihadiri oleh anggota jemaat dari seluruh kategorial yang memadati gereja hingga balkon. Tampak hadir Ketua Forum Konferensi Perempuan HKBP dan Ketua PPD DKI Jakarta Sandra Hutabarat boru Sidabutar. Acara dimulai dengan prosesi masuknya Ephorus, Praeses, Pendeta Resort, dan panitia pelaksana yang disambut dengan tortor remaja naposo bulung dengan penyematan stola dan bunga pangku. Ya, jadi tu hamuna angka amanami, inanami na huhormati hami, huhaholongi hami di bagasan goar ni Tuhanta i. Dison hami jongjong nuaeng atas nama pimpinan HKBP, laos dison dongan praeses, dison na ngoluan ni resortta. Naeng hupasahat hami ulos tu hamuna angka amang inang. Seusai ibadah masih di gedung gereja, Ephorus menyematkan ulos kepada 237 orang jemaat yang berusia 70 tahun ke atas sebagai tanda penghormatan dan kasih. Pada kesempatan tersebut, pemotongan kue ulang tahun ke-54 HKBP Pasar Minggu dipimpin langsung oleh Ephorus didampingi praeses dan pendeta resort. Selanjutnya, acara dilanjutkan di aula dengan ramah tamah yang diawali dengan kata sambutan dari Ketua Panitia Sintua James Silitonga yang dilanjutkan oleh Pendeta Resort Pendeta Rijon Malcolm Siahaan dan Praeses Pendeta Oloan Nainggolan. Tapuji ma Tuhanta pardenggan basa i, na sai tongtong mangaramoti hita sian ari na salpu, boi hita haipason sahat tu tingki on, tarlumobi ma di bagasan ari Minggu sadari on, i ma na marlas ni roha hurianta, tarlumobi ma manghamauliatehon denggan basa ni Debata di naung marumur 54 taon hurianta HKBP Pasar Minggu. Mauliate ma di Tuhan. Momen ulang tahun ni hurianta 54 di bagasan sadari on, i ma momen las ni roha di hita. Rap hita manghalashon, mamestahon ulang tahun ni hurianta pa-54-hon di bagasan sadari on. Sada bukti ma i di hita angka amang inang, taringot tu pandonganion, pangaramotion ni Debata di hita na sahuria on, mamungka sian 54 taon na salpu. Jadi mansai las roha. Pardalanan ni HKBP Pasar Minggu, barita di Pasar Minggu. Sada habanggaan di Pasar Minggu, molo didokkon na binoto na tinanda ni jolma, termasuk ikonna tampak depan di gareja on. I do ate, maniru Eropa, gereja-gereja di Eropa. Dia sendiri. Selamat berulang tahun ma, tahalashon ma, gok ma pasu-pasu ni Debata, apalagi tungkossa ni Epirusta, ulaonta apalagi tingki on. Sahat ma tangiang ni Ompu i tu hami na di TKI on, di huria Pasar Minggu on, nang Ompu i pe dipas-pas manguluhon HKBP. Alani i hutandatangani hami ma prasasti on di bagasan goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Seusai penandatanganan prasasti ulang tahun, acara berlanjut dengan lelang ulos serta secara spontan lelang dasi Ephorus. Dana hasil lelang akan digunakan untuk renovasi kamar mandi, rumah penjaga gereja, dan sarana gereja lainnya. Acara diakhiri dengan penyematan ulos kepada pelayan penuh waktu. Demikian reportase Kairos edisi hari ini. Kami mengundang gereja-gereja HKBP di mana pun berada untuk mengirimkan liputan kegiatan pelayanan melalui alamat email kami untuk kemudian ditayangkan di media ini serta di portal berita online di kairos.co. Sampai jumpa, salam sehat dan Tuhan Yesus memberkati. Ompu i Ephorus Pandita Doktor Victor Tinambunan. Suang songon i ma nang di hamu praeses nami, amanami Pandita Oloan Nainggolan, suang songon i nang uluan ni hurianta di Pasar Minggu on, amanami Pandita Resort. Suang songon i ma inang, suang songon i ma dohot Ketua Konferensi Perempuan, Inang Sandra boru Sidabutar. Dison hami panitia mandok mauliate di haroromuna amanami dohot inanami. Andorang so tamasuki acara prosesi, adong do dipatupa panitia na naeng sipasahatonna tu hamuna saluhutna na huontang hami di bagasan tingki on, hupasahat hami tu panitia. Amang Ido, Amang Ido. Nang pe so dapot stola dampingi hamu, daerah na songon. Olo, ai so do hamu. Nang pe so dapot stola hamu dampingi hamu, inang. Parjolo pasahat hamu ma tu ketua panitia, pasahathon tu Ompu i Ephorus Pandita Doktor Victor Tinambunan. Orang lain di sini. Na paduahon, pasahat hamu ma dohot bunga tu inang. Ompung boru. Sonari pasahat hamu ma stola tu uluanta di Distrik 8 DKI Jakarta. Pasahat hamu ma sian sekretaris panitia tu amanami Pandita Oloan Nainggolan. Laos udut ma pasahat hamuna bunga tu inang di bagasan tingki on. Unang bunga tu inang. Hah? Unang au manjalo bunga. Dah. Inang. Na mangihut pasahat hamu ma tu uluan ni hurianta HKBP Pasar Minggu. Stola na dipasahat amanami Sintua Ando Sitompul. Udut ma pasahat hamuna bunga tu inang Pandita Siahaan. Na mangihut pasahat hamu ma stola tu ketua perempuan ni hurianta HKBP na bolon i, inang Doktoranda Sandra Sidabutar. Geser dikit, Amang. Anggo ndang pola pasahat bunga tu amang ate. Bunga bank i. Bunga bank ma. Bunga bank ma. Bagian kameramen, oke. Ya. Foto semua udah. Pinangido ma tu bagian kameramen, foto hamu ma. Bagaimana caranya? Oke. Komputer ini dulu, ini kamu. Iya. Oke. Maju ma hita, Amang, asa masuk hita tu acara prosesi. Saluhutna di hamu amanami, inanami, songon i nang angka anggi pinarigo. Tarlumobi ma i di hamu sude ruas ni HKBP Pasar Minggu na naeng mangihuthon parmingguon melalui live streaming. Dohonon nami ma, salam sejahtera. HKBP Pasar Minggu pasahathon. Selamat ulang tahun ma di hita, huria HKBP Pasar Minggu. Lam margogo ma hita huria on, marpanghobasion di sude taon-taon hajongjonganna laho patupa lomo ni roha ni Debata. Lam tu majuna ma huria on, hombar tu partamba ni umur ni hajongjonganna. Marsangap ma Debata tarpasupasu nang hita huriana on. Tama do hita mandok mauliate tu Debata siala pangaramotionna tu hita. Di ari sadari on ma patupaonta parmingguon parningotan ari hajongjongan ni hurianta na pa-54on. Songon dalanta laho mangkalashon dohot manghamauliatehon pangiringiring ni Debata di hita na sahuria on. Alani i, asa tabongoti parsaoranta dohot Debata, tapahombo ma rohanta. Martangiang ma hita di bagasan rohanta. Tapuji, tasomba ma Tuhan Raja ni huria i. Marende ma hita sian Buku Ende 585. Marhitehite goar ni Debata Ama. Tong bagas partondion, jala gabe sitindangi di portibi on. Sai paeleng ma pinggolmu tumangihon joujounami on, mangasahon goar ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Alai secara khusus ma tu angka amanta, inanta na taholongi, tahormati dison. Tontu molo tamba umur, boi do godang na moru. Molo tamba umurta, moru do parnidaan. Tamba umur, moru do parbinegean. Tamba umur, moru do parningotan. Kecuali molo singir, nang pe molo lupa i. Tamba umur, moru do hahipason. Alai songon dia pe, angka amang inang, molo pe ndang apala singkop hahipasonmuna nuaeng, boto hita ma. Holan gogo laho manaon na hansit i pe hataridaan ni holong ni Tuhanta do. Molo boi pe hita mangae songon i, boi dope adong gogonta. Ingkon idaonta do i, ndang gumodang laho rohanta tu na hansit i. Alai gumodang laho rohanta tu Tuhanta na mangalehon gogo di hita laho manaon angka na hansit i. Apostel Paulus pe marsahit do sahat tu ujung ni ngoluna. Alai di bagasan las ni roha, semangat. Jala on do sada na tahamauliatehon di HKBP. Adong do motto ni lansia di HKBP na mandok, siapa bilang lansia tidak berguna? Amin. Amin. Godang do pangkeon ni Tuhanta marhite-hite hata, kesaksian hidup na menginspirasi. Ba sipata tu hita angka generasi muda, ingkon tatibu tong, ai adong do nuaeng lebih bersemangat lansia sian naposo. Jadi hita angka sundut na umposo, taida ma angka amanta inanta na tahormati taholongi on, dilehon Tuhanta umur na ganjang, taida semangatna, boi dope dipangke Tuhanta patupa angka na uli na denggan, apalagi ma hita angka sundut na umposo. Boi ma tapataridahon songon dia hita mandalani kehidupan on, boi mamboan na uli na denggan pasu-pasu tu na humaliang. Siala ni i tarsongon on ma panimpuli kalimat na pendek, angka amang inang, dung tatangihon barita na uli on. Tarsongon on ma. Adong be do hagaleonta. Mardosa do hita sude, saburju-burjuna hita adong be do dosanta. Alai, mauliate situtu ma di Tuhanta. Mudarna i do mamuri hita sude gabe ias. Jala mangasahon asi ni roha dohot pangurupion ni Tuhanta i. Rade ma hita muba tu na umuli. Ndang hea ditadingkon Tuhanta hita. Alani, so tung tatadingkon Tuhanta i. Singkop do asi ni rohana di hita saluhutna. Amen. Ale Tuhan, mauliate situtu rohanami di Ho. Ala porsea situtu do hami, ngolunami sadari on hataridaan ni na holong ni roham di hami, na disesa Ho do dosanami marhite-hite mudarmu na durus di dolok Golgata. Antong ale Tuhan, las ma rohanami sadari on marsaulihon holongmi. Las ma rohanami sadari on ala ditogu-togu Ho huriam on tolhas marumur 54 taon. Las ma rohanami sadari on, ala boi hami rampak dohot angka natua-tuanami na marumur 70 taon tu ginjang di ombas on sian asi ni roham. Antong ale Tuhan, di na naeng dalanannami ari-ari ni ngolunami tu jolo, mardongan tongtong Ho ma hami, marhite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ia, jadi tu hita sude angka amanami, inanami, ruas nang parhalado ni HKBP Pasar Minggu on. Dison nuaeng rade na tagoari kue ulang tahun. Alai sarupa do kue dohot roti. Kue do dohononta tong roti ulang tahun, na paingothon hita angka amang inang tu hata ni Tuhanta Jesus na mandok, Ahu do roti hangoluan. Jadi dipaingot roti ulang tahun on do hita, di na boi 354 taon huria on, Tuhanta Jesus roti hangoluan i do na mangaramoti sude ruas nang parhaladona di tingki na salpu, jala i ma tangiangta tu jolo. Tuhanta roti hangoluan i ma mangaramoti huriana on tongtong, mamasumasu sude parhalado, ruas mamungka sian sikola minggu, remaja, pemuda, na magodang sahat tu lansia. Alani i, tapotong ma roti ulang tahun on di bagasan goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Amen. Oke. Lanjut. Boi ma hamu amang inang hundul. Anggo hita di jolo, kok bujur, ah? Manjalo ulang tahun dong, kan? Jadi tu hamuna angka amanami, inanami na huhormati hami, huhaholongi hami di bagasan goar ni Tuhanta i. Dison hami jongjong nuaeng atas nama pimpinan HKBP, laos dison dongan preses, dison na ngoluan ni resortta. Naeng hupasahat hami ulos tu hamuna angka amang inang, manghamauliatehon basa ni Tuhanta i, marumur hamu 70 taon tu ginjang nuaeng. Alani i naeng pasahatonnami ulos on mardongan tangiang, mardongan pangkirimon tu Tuhanta, di na sahat annon ulos on tu hamuna angka amang inang, sai sahat ma angka na uli na denggan sian Tuhanta i tu hamuna tu joloan on. Dilehon Tuhanta tu hamuna hahipason na denggan, ganjang ni umur dope, las ni roha sian banua ginjang, dohot angka pomparanmuna tong saluhutna dipasupasu Tuhanta. Jadi adong dua, na parjolo hata ni situatua, dung i sada ayat hata ni Tuhanta naeng pasahaton. Na parjolo songon nidok ni situatua, eme sitamba tua ma parlinggoman ni sihorong. Debatanta do na martua, tung saluhutna ma hamuna diparorot. Dung i hata ni Tuhanta, ia didok Tuhanta i tu bangsona Israel na jolo, jala laos i ma huhaporseai hami didok Tuhanta i tu hamuna di bagasan ombas on. Di hata Indonesia tumangkas Jeremia 31 ayat 3. Aku mengasihi engkau dengan kasih yang kekal. Karena itu, aku melanjutkan kasih setiaku kepadamu. Ninna Tuhanta i na jolo tu bangsona, i ma nang hata ni Tuhanta tu hamu, angka amang inang sude. Alani i, andorang so hupasahat hami ulos on, martangiang ma hita. Ale Tuhan, hupuji hami goarmu, dison do hami dohot angka na huhaholongi hami, amanami, inanami, na dibasahon Ho umur 70 taon tu ginjang. Asi ni roham do i Tuhan. Nuaeng pe, naeng hupasahat hami ulos on. Parhiteanmu ma i ale Tuhan, laho mangalehon gogo, mangalehon hahipason na denggan, mangalehon ganjang ni umur nang las ni roha sian banua ginjang, dohot ma Tuhan pomparan nasida, pasupasuonmu tu joloan on. I ma tangiang sombanami tu Ho, hupasahat hami marhite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Amen. Hundul ma angka amang inang jala. Hundul ma hita saluhutna. Annon huborahon hami ma 15 halak na laho manjalo ulos na dipatupa hurianta, dung i pe annon botoon hami Ompu Ephorus laho pasahathon ulos tu hita saluhutna. Na parjolo, huborahon hami ma di bagasan tingki on. Nomor na parjolo, Nyonya S. Tampubolon, L. Angka Balungi sahat ma tu India naik pesawat. Sahat tu Polandia, Amang, jala songgop di Pasar Minggu. Berarti masalah lagi. Iya, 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 iya. Jadi, Amang, songon i ma pardalanan i, tu jolo pe Amang dohot Inang dipasupasu Tuhanta. Jadi asa songon na denggan gambar na rohangku, jolo mardasi ma hutonga asa hupasahat tu Amang on dasingkon. Dia maju dasingki jadi. Jadi, leleng ompu on, Ompu Ephorus dosen do. Jadi, tadi Amang da.